ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rona le Jesu Kriste wa Sennasaretha. Lebitso la ka ke nna sister ke Neuwe mo kanaleng ena ya Narrowgate Sesotho. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena le ba batjha ke ba amohela mo kanaleng ena re tsama mo tseleng e tshesane e re rutwang ke Modimo se o bophelo bo re tshwanetseng re bophele re le bana ba Modimo le bophelo bo re sa tshwanelang go bophela ka lebaka la hore mo re khalemelwa ke Modimo ke tsela e tshesane ngwaneso tsela eo ka nnete o tshwanetseng hore o tshwarelle o tie ka lebaka la hore mo ha o iphelele o phediswa ke Modimo ene ke ena a o leadang mo tseleng ena and then tsela e lebisa bophelong bo bo sa feleng ke mo Modimo a batla hore re fihlelle go bophelong bo bo sa feleng. So bana beso letsatsing la kasheko re tlo buisana ka ditso bana beso ditso tsa di dansas bana beso ke tsone tse re tlo buisanang ka tsona letsatsing la kasheko le hore ditso tsena why Modimo a sa di rate ke ka lebaka la eng Modimo a sa batle ditso tsena. So hona jwale re tlo ya go bukeng ya Mateo 14 verse 8 yona e baleha tjena he ifumaneile e re setjhaba sena se nhlonepha ka molomo fela empa pelo tsa bona di hole le nna ba nkgumamela le fela ha ba ruta dithuto tseo e leng melao ya batho bana setjhaba sena se hlonepha ka molomo fela se hlonepha Modimo ka molomo fela empa dipelo di hole le Modimo ha o thuse letho ngwaneso ho hlonepha Modimo ka molomo fela empa pelo e le hole le Modimo ka lebaka la hore pelo ke yona e batlehang ke pelo eo Modimo a e batlang o inehele ka bojohle ba hao mo Modimo ho bontsha hore wena o felelletse mo Modimo and then ha o bolela ka molomo fela mare pelo ya hao e le hole le Modimo ho no tshwana fela e ba le fela la mafela ngwaneso. So mo ene e re hape ba nkgumamela le fela ha ba ruta dithuto tseo e leng melao ya batho ha ba ruta dithuto tseo e leng melao ya batho se re tseba hore matsatsi a re phela mo hona batho ba batle go utlwa letho ka dithuto tsa Modimo batho ba tsamaela hole le Modimo bana beso ha ba batle go utlwa letho ka yena ka lebaka la hore ba bone ka re dithuto tsa teng ke dithuto tse steifi. So ngwaneso ke batla go jwetsa letsatsing la kasheko hore a re sokoloheng re batle Modimo nako e sa le teng ka lebaka la hore mo lefatsheng la ka kwano re se ke ra lebalang hore re ba fiti bana beso re ba fiti mo lefatsheng la ka kwano a re phelele Modimo ka tsela e kgahlang Modimo nako e sa le teng ene re sokoloheng. So bana beso letsatsing la kasheko se ke boletse hore re tlo buisana ka tradition dances ngwaneso ha o ka ihlokomela le wena o tlo e bona hore ka nnete ke batho ba sa aparang ene ke batho ba promotang ho se apare ka lebaka la hore mo hohle mo ba leng mo teng ha ba apara ngwaneso ke nakedness fela se re bona mo lefatsheng hore ke nakedness fela ha o aparwe mo lefatsheng ka lebaka la hore se ra se kene ngwaneso se promotile nakedness. So o mong le o mong o feel good ha a sa apara motho ha a sa apara ko ona ma bonang a le good mo teng. So ngwaneso and then a sa tsebe hore seo a se etsang se lebisa diheleng. So ngwaneso di tradition tse di dances tsena di tswela pele di etsa ka mokgo di etsang ka teng o fumane e le mazulu a banke loto motho a teng ntsa sa apara yena self mara ha qeta mole o nka loto o lisa hodimo o le bethantsha fatshe so o hlobola lo feta ngwaneso. So ke ntho eo e sa kgahle Modimo ho hang ke ka lebaka leo Modimo a sa rateng nakedness ngwaneso ke ka lebaka leo a khalemelang letsatsi le letsatsi for nakedness. So bana beso a re sokoloheng re batle Modimo ha o re sheba di tradition tsena o lebelle ya Setswana le yona ngwaneso e tlotla le yona e sa apara le yona wa tseba keng ikite mola and then
and then bona ba utlwa monate and then ba sa tsebe gore ntho eo ha e kgahle Modimo. So bana beso ke dintho tse sa kgahle Modimo tseo re di etsang re le batho, and rona re nana re worshipa Modimo ka tsona tseo re di etsang. Ka tsela eo re nahanang ka teng hore ha re etsa so re worshipa Modimo ka lebaka la hore hona le dintho tse ngata mo lefatsheng tseo batho ba ipotsang hore ha re etsa ka tsela e re worshipa Modimo, and then ha o wa sheba o fumane le hore ebile Modimo ha teng ka mohara dintho tseo. So bana beso a re lemoheng re ithuteng re tsamaileng hole le bo nakedness. Modimo ha re rate bo nakedness, batho ba di dancers, batho ba ditso a re sokoloheng bana beso re batle Modimo nako e sa le teng. Ka nnete dihele di teng, dihele di teng, batho ba shako diheleng ba lla each and every day ba batla o sokoloha mare ha ba kry chance. So ngwaneso a re sokoloheng re batle Modimo nako e sa le teng ka nnete, ka lebaka la hore dintho tse tsala mo lefatsheng di bontsha di le monate ngwaneso empa di lidela diheleng. Batho ba tlhokofetse ngwana banong ba lla ko diheleng ngwaneso, ba llela motsotso wa hore Modimo mphe motsotso wa hore ke boelle hae, then ko ba botsa hore hey hape ho sokolohang amogelang Jesu bana ka morena le mophulusi. So di dancers tse ngwaneso le tsona di nahana hore ka nnete di rorisa Modimo, ha ona o rorisa Modimo ngwaneso. And no fumane ba Basotho ba apere ditsheya ngwaneso, ha ke tsebe rona la e tseba tsheya mara Basotho ba e tseba tsheya ngwaneso. O fumane ba apere tsheya fela and then le bona ba kita ka mokgo ba kitang ka teng. So bana beso a re hlokomele re batle Modimo re sokoloheng ka lebaka la hore bona bo nakedness bo Modimo ha bo batle bo nakedness ho hang Modimo, ka lebaka la hore o batla hore ho coverwe mebele ya rona. And then bophelo ka mokgwa bo leng ka teng matsatsi a re phela mo hona bo lefatshe le senyeile ka bo nakedness ngwaneso. Ha o re sheba ka mona ke bo nakedness, ha o re sheba ka mona ke bo nakedness, ha o apariwe ngwaneso. And then batho ba feel sexy ka lebaka la hore ba bona ba sa apara, hona o se apare ho ba o bitsa hore ke bo sexy. So ngwaneso ha ona bo sexy ka lebaka la hore ko di heleng o o le one wa iphumana o le diheleng ka bona bo sexy bo. So ngwaneso a re sokoloheng Modimo a re thuse a re tshwarele dibetsa rona di dancers tsohle a re sokoloheng re batle Modimo nako e sa le teng. Ba bang ke mavenda ngwaneso o fumane le bona ba apere ka tsela eo ba apereng ka teng, and then ka nnete ba gita ka mokgo ba gitang ka teng. And then before ne re nahana hore hey re bona ekare ba etsa ntho e ntle, e re ko jwetse ngwaneso ha ona ntho e ntle ka lebaka la hore ntho e nngwe le nngwe e sa kgahle Modimo ha ona botle moo, ha gona ntho e ntle as long as ntho teng e sa kgahle Modimo. So ngwaneso a re tsamaileng hole le dintho tseo di sa kgahle Modimo, a re tsamaileng hole le tsona re se ke be ra di supporta le di supporta ka lebaka la hore ka nnete dintho tsena ha di kgahle Modimo. A re sokoloheng bana beso re batle Modimo nako e sa le teng, re batle Modimo bana beso. Ke tsona tseo ne ke le tshwaretse tsona bana beso a re sokoloheng ka nnete a re batle Modimo nako ha e sa le teng nako re bone ka re lefatshe le e ka re ho monate, ha ona bo monate ngwaneso. Jesu wa bua o tlo tseya kereke, a re sokoloheng bana beso, Jesu wa bua and then ka nnete re tlo itshola ho sotse ho le lady. A re sokoloheng ke tsona tseo ne ke le tshwaretseng tsona bana beso. Ke a le rata kaofela a re apareng kobo ya lerato. Modimo a re thuse re rataneng ka lebitso la Jesu, amen.